Belai kheno uanamasingcha khe patimung patikha. Patimungrok wngkha Melagor PS bai khopjak Boiragi Mura Anganwadi Kendra o. Boiragi Mura Kendra ni Anganwadi helper khainai tini toktwi rwgwi, toktwi rwgmani twi kutungno janla twi khibi rohorma bai tini o kendra ni cherairok khoroknwi rwng swrwngwi tongnai Anganwadi center o. Borok tini twi kutung sago nangma bai tabuk belai kheno sak derajak, tabuk sak hamnogo. Phiya ba satai kwlaio khapang takhuk tai bukhuk song. Anganwadi center rogo twi kutung lukhlainani eba hoki khibinani kunu janla twi kwrwi borok phataro thangsi khibina nango. Hinkhe tamoni bagwi borok omo hai khe phataro ongkhorya jat khaiwi borok janla twi obo hai khe khibiwi rohor. Phiya ba tini borok phataro ongkhorya nok bising tongtwtwino janla twi toktwi rwgmani twi kutungno lukhlai rohorma bai tini cherairok khoroknwi 5 bosor tai 6 bosor o cherairok khoroknwi tini belai kheno sago twi kutung nangma bai sak deraui thangkha. Satai kwlaio khapang takhuk tai bukhuk song. Anganwadi sebok khainai worker bo cherairokno twiwi rwng phwrwngwi tongo, phiya ba yang songnai hinkhe bo songwino tongo phataro. Phiya ba jorao cherairok thwngwi tongo, cherairok somoio phataro ongkhorwi nokbora bari guriwi phano thwngwi tongmung tongo. Phiya ba obono songwi siming tongma bai ya, songnai borok khel tongna nangnai, tai o center ni je master eba songnai borok obono khel tongna nangnai. Cherai biyango thang, cherai borok thang, cherai biyango tong, cherai bahai khe sak deraui tong, obo hairokno ma nainai. Phiya ba tini khel kwrwini bagwi Anganwadi sebok khainai helper tei worker borokni saitokmung kwrwi bai, borokni saktarmung kwrwi bai, borokni naikolmung kwrwi bai no tini cherairok khoroknwi sak derakha. Pamtwi Debbarma bai Hamari Debbarma borok Boiragi Mura Anganwadi Kendra center o no borok rwng swrwngwi tongo o cherairok. Phiya ba oroni rwng phwrwngwi tongnai Anganwadi center ni oroni master chaitokmung kwrwi bai eba naikini khaimung kwrwi bai tini o cherairok khoroknwi sak derakha hinwi koktwma. Naitongdi chini koktwmani mangpili o. Pati Debbarma. O je cherai khoroknwi, obo nini tam khlai? Ani masa khlaio, ani nati, ani ahanajwkni bwsajwk, nong bwsajwk. Masa Tam wngmani borok? Abo nari school o thangphuru borok khoroknwi thwngwi tongkha, ayang janala twi. Hinkhe yang didimoni toktwi rwgwi, toktwi khogwi o twi tungno janala twi rwkhlai rohorkha. Abo ang thangwi hinwi kha, norok ekta narini master rwjwkmarok, chwrairokno norok twma naiya. Abo borok taibo ano domki kha twma, norok rang 500 rwjak tamo doctor twlangya. Haini domki kha, chwng nojagwi phaikha. Hwnkhe taibo borok haspatal Melgoro miya tumani, haspatal Melgoro tumani, boti narwkya hinwi phirwi twlangkha. Taibo chwng horni 12ta o miya Melgoro twi phaikha. Tak Melagoni refer rohorkha GB o chwngno. Chwng ekdom gorib borok. Chini kunu samung tangya khe chwng maisi machaya. Hwnkhe a je twi sarmani obo sabo sa? Abo waijwkma. Didimoni. Didimoni, didimoni school ni. Anganwadini didimoni to. Anganwadini. Helper hwnkhe chini Tiprajwkma. Bini mung saida? Ani ahanajwk khlai ta abo. A didimoni mung khe? Joylokhi Debbarma. Joylokhi, Joylokhi. Joylokhi Sarkar. Joylokhi Sarkar. Hwnkhe oboni helper hwnkhe Kanchanmala Debbarma. Oboni pore tam borok tei kunu da saka no, no? Chwng tai kunu saliya, borok haspatal tukha, twi nai boti narwkya hinwi phirwi rwi rwkha. Abo ruhon sing phunugwi lang kumiya. A cherai rok koi bosor ni? Cherai koi bosor wngna? 5 bosor, 5 lamtan, lamtan borok. 5 bosor, 6 bosor. Masa man 6 bosor, masa man 5 bosor. Tei tabuk borok doctor rok khai tamo rok sa? Doctor rok bo tai tema sanai, rang tongkhla ba tak bachiri talwngma kha ta, rang kwrwi khla ba paikha. Busu bo gori, bol philya sak mai masaya, busui bo chung hai aswk chalak diya. Ang bo bini bahano bi chung no, aboni chung ma phaikha ta. Ibo khla ang daran bwsala ang khla ba bini pi kwlai kha ta. Bo bo bai ahna dung khla no kai phaikha. Borok mungsa kok borok thik mote samiya, kok banjui phariya borok. Abo school o thangdani wngo na? Oh, nari school o. School o thangdani no. Bo dino miya? Miya, miya, miya phungo. Gothona. Miya phungo. Hwnkhe tabuk norok GB o refer wngwi sokphaikha ta? Hwnkhe a didimoni tei kuno extra kok rok, obtwi rang puisa chubachu kha khaikha nokno? Chwng ang abo khnaya rang chubamani, obo mani khnaliya, miya khla, bobani 500 borok 500 rokha bo. Aro tei phiroi. Abo phirogwi tlangjak. Tei phiroi tlangjak oro. Rang da? Tlang bwchajak. Oh, 500 500 rwmani tei phiroi tlangkha. O aboni borok hospital chawi boti narwk hinwi teisa phiroi rikha rugwi rokno. Bo parani? Chini para Boiragi Mura. Donpurni? Donpur kendro ni romjago ta. Hingke tabuk norok lukurokni thani bo bahai chubachu rok sa? Ta babu norok ba ja yak chungmani rwkhlai ba chungba. Thangma kha. Rang puisa bo lepsa kwrwi ja. Tak phaimani si rang kwrwi sini. Phungai simi phaimani tak si tiffin si ma khlaiya. Rang kwrwi atkamwi de ma phai wngla. Tak tai soitra maisa de samung kwrwi simung kwrwi. Kisa misa norok chuba khlaiba, chuba jak khinai, chuba ya khlaiba paijalaha. Hai ma tong sinai ta khlaiwi. 9 baje miya borok hai tlangkha. Doctor phunugwi. Hai thaisa de na, thainwi. Molon. Ui, molon abo nukha. Hila borok sabo tamnoi. Doctor narwkya. Hamano bo nogo tongnai hamano. 9 baje horong rwrwk bari rwrwk, chwrai rok nonyo rokom wngte tongo. Hila chwng tang khlaikha gari o phone khlai nawi chwng phailangkha. Horni 12ta baji. Horni 12ta o. Hap phai rok phaikha, phaikha kla borok tongma khlai mela oro ba tai tongma nainai ba rugi no ba. Haino be seleng thaisa ri bethe tek berai tonkha. Chwng gorib ba tai tongma khlainai, rang puisa bo lepsa rwngya. Dina ne dina khai, chwng tak tongma khlai chwngno mwthangnai. Ayang satwi san chwng tongma khlai mwthang tlangnai, abo chini chinta nangte tongo. Chwng ekdom gorib, o gorib jaga si hai khlai gothona khlai rwo. Chwrai didimoni bo no, bo didimoni bo siya hai de. Bono, boni duglam tong nale, boni duglam tei bwtwi hamya khimya. Obo to kono jana tei khiban bini odhikar kwrwi namle. Chwrai rok mano kotor thungwi tong aya, kotor peleng pulung phan khna khna, bano tais naiya ta. Bo naisigwi khlai man kok khlai khlai. Twi tok rwi, taibo twi hingrwi rwkha bo. Are sara rok mangni mangni khapra gablai oi, tamani school o. Bui joton jan buma jai school thani, olok thangwi nai bai thangwi thungwi lai. Sara rok ba gui gata thungnai ta. Joto school o tang hai khlai nugo. Sara rok yang yang nogo panjra panjra khari thungo. Abono bar kisa khel khlai miya. Khel nar, khel nar din to bono didimoni khna le songo. Geram ni, bo tamo abo samung tangkha bai kele. Dabo ba, abono adi no song hinga. Nar ba tama nai hinga hai kele ga. Tam si tamin bara, bara anu gur bar tam he. Hatung ni sarang nai school tar adi kela. Bono sai song school ba. Nar abo simin phari ta. Bo besi bar khai ke buino khlai na, onai phan kisa kwasi tong de, nang phan ongnai wngjakha, hai phan kwasi. Bar siwa si ke la la la, buri buri sela sela. Bapre baba ba. Tai bisi school taro adi bahai borok tam doroni kok abo. Hil borok joto no ek jug abo. Tabuk chini chwraino chwng tama khlainai. Gorib borok. Phaisa tun phaisa kisa tangwi se sanai. Buini aro buini thangla ba masa kha, buini aro buini thangla masa ya. Chwng tang chwrai mang tama chwng basiri tilangnai. Ekdom chwng gorib mang gorib mang. Chwng tini phaima si. Cherai rokni boja boja wngkha. Ha? Boja boja wngkha. Ogo, bokhorogo ma rok to, ani sukni gela khakla bo ma rok to, o chwraini, o chwraini khlo waisani khakla bebak thangbaijak. Jete bandage khlai. Tak ang asa si kwrwi wng tongkha, sir. Ibon ani bisi dukhu, bade bachirman bachirman, o puro bo si sisinai. Chwrai mokol to nukjakmani, kwpal to nukjakmani, khene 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 kising kabo. Abo doctor rwma bo bandage khlaina abo rang rwdi hinwi tongkha. Chwng borok ni rwnai. Rang rwya khle romya khutai. Hai bo hinwi borok. Rang 100 rwdi hinwi sao. Mo juta borok 100 rwnai. Ang chwng non phaiman si hai khaila si ma phai. Kobong kwnai chair bo miya miya hai si kobor hai khle phaio. Tamo kobor hai no. Sukna tei ang khabor mo. Osubida man kirijakmani. Tabo asa kwrwi sido. Boroni sakni buikhumu tongsa tago. Ang le borok no saya. Hai obosta wng baijak chwrai rok. Betole rogi hamya no sak. Tama khlai nai norok kisa tabuk nai bichar khlai rw sidi chwng nai. Chini tongsong dan boya chwng borok chini rasuk rang khibi chwng nai chini sabas kwrwi kha. Naikhle nai tongjak sinai mokol bai.